Hai anak sekula minggu, aram kitai besampi dulu nitihka sampi tu. Tuhan Jesus, selamat pagi. Terima kasih laban nuan meri kami idup sehari tu. Tuhan Jesus, kami deka belajar jaku nuan. Berkatka kami sehari tu. Dalam nama Tuhan Jesus, kami besampi. Amin. Aram kitai sama belagu lagu Yesus Pokok. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Yesus cintaku, ku cinta kau, kau cinta dia. Yesus cintaku, ku cinta kau, kau cinta dia. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Yesus cintaku, ku cinta kau, kau cinta dia. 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 Aram kitai ninga ke siti cherita Jesus ngidupka siku anak mit. Enti kitai bisi Bup Kudus, buka ke Saint Luke bagi 8 ayat 40 sampai 42 enggau 49 sampai 56. Udah besedia? Aram. Jesus ngidupka siku anak mit. Lebuh Jesus udah mulai ke diri ke seberai, orang mayuh nyambut penatai iya laban semua sida bela nganti iya. Siku lelaki ke benama Jairus lalu datai. Iya nyungkurka diri di kaki Jesus lalu minta Jesus datai ngagai rumah iya, laban anak indu iya ke umur 12 taun nyau deka mati. Lebuh Jesus benung bejaku, siku orang datai ari rumah Jairus lalu bejaku, Anak indu nuan udah mati, anang agi ngiruh pengajar. Jesus lalu nyaut, Anang takut. Arap aja, iya deka idup. Lebuh iya datai ba rumah Jairus, iya enda nyagi orang tama enggau iya, kelimpah ari Peter, John enggau James enggau apai indai anak mit nya. Semua orang nyabakka anak mit nya, tang ku Jesus bejaku, Anang nyabak, laban iya ukai mati, tang tinduk. Sida lalu ketawaka iya, laban sida nemu anak mit nya endang udah mati. Tang Jesus megai jari anak mit nya lalu ngangau, Anak, angkat nuan! Roh iya lalu pulai baru ngagai iya, lalu iya angkat tekala nya. Jesus lalu ngasuh sida meri iya utai dempa. Apai indai indu nya balat amat alit ati. Tang Jesus enda nyagi seduai iya madah ngagai orang pasal utai ti udah nyadi. Aram besampi. Tuhan Jesus, terima kasih udah ngidupka anak indu Jairus. Tuhan Jesus, Nuan sigi bekuasa sembuhka orang sakit. Tuhan Jesus, sembuhka dunya kami tu ari penyakit. Dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Diatu kita ka ngaga kuiz. Jesus ngidupka siku anak mit. Klik ba link ke udah disediaka ba description. Tuhan merkat.